Mi ges i gyfarfod bore yma efo uwchreolwyr Barclays yn dilyn y gyhoeddiad diweddar i gau Barclays yng Nghaergybi, diweddara o dyn ni'n faint o fancia yn Ynys Môn i gau yn y blynyddoedd diwethaf. Mae Santander wedi cyhoeddi bod nhw'n cau Llangefni ers hynny hefyd. Mi ges i'r un stori yn gael bob amser, o yna lai o bobl yn dod i'r bancs erbyn hyn. Dwi'n derbyn hynny, ond nes i ofyn y cwestiwn iddyn nhw, ydych chi'n gwneud llai o arian oddi ar bobl Ynys Môn erbyn hyn? Ydych chi'n gwneud llai o arian oddi ar pobl Caergybi? Yr ateb i hynny, wrth gwrs, ydy nac ydyn. Felly, y cwbl yma y banciau'n ei wneud ydy rhoi gwasanaeth salach i'r bobl sydd yn dal yn gwsmeriaid ffyddlon iddyn nhw. Mae eisiau model newydd, wrth gwrs, bos i banciau'n cydweithio, ond ydy tynnu allan o'n stryd fawr ni'n gyfan gwbl, dydy ddim yn dda i gwsmeriaid. Mater arall drafodus i oedd, reit, os ydych chi'n tynnu allan, dwi eisiau chi wella'r gwasanaeth ydych chi'n rhoi i bobl yn digidol. Un peth sy'n angen i wneud ydy darparu gwasanaeth Cymraeg i bobl. Bobl oedd yn arfer mi mewn i'r banc, siarad efo pobl yn Gymraeg, rwan maen nhw'n gorfod gweithio ar-lein. Dyn nhw ddim yn cael gweithio ar-lein wrth gwrs yn Gymraeg. Rhyw chwarter canrif yn ôl, mi fes i mewn cyfarfod efo Barclays yn gofyn am cash points yn Gymraeg. Allan ni'n gwneud hynny medden nhw ar y pryd, ond erbyn hyn, wrth gwrs, maen nhw yn gwneud hynny. Mae bob banc yn gwneud hynny. Be glywes i bore yma oedd, mae bach yn anodd gwneud mobile banking ag ati yn Gymraeg. Wel, dydy o ddim yn wyddoniaeth roced, fel bys nhw'n dweud. Felly mi fyddai yn mynd ar mater yma ymlaen efo Barclays rwan. Os da ni yn moderneiddio'r ffordd da ni'n bancio, mae eisiau moderneiddio hynny yng Nghymru yn dwyieithog.